90 Сяргей Пушнякоў, 33 Артур Назаренко, 11 Юрый Клочков, 7 Леонард Гвет, 4 Антон Сучков, 18 Максім Краўцоў, галоўны трэнер, зразумела, і выконваць. Быць у чарговы раз. Прабачце, Клочков, удар і папярэчна. Папярэчна моцны удар Юрыя Клочкова, і толькі папярэчна выратовая брама. Абаронцы гарадзенцаў, і Клочков па левым фланзе набірае хуткасць, ён адзін. Праходзіць абаронцу, лёгка праходзіць, прастрэл у штрафную пляцоўку і мяч у брамцы. Итак, а хто ж гэта адкрыў лік? Гэта 9-я ўжо хвіліна пашла, гэта... Гвет для штрафной пляцоўкі. Адыгрываецца с Краўцовым. Краўцоў навес у штрафную. Удар головой Игнатьев выратоввае каманду. А біў Пушняку. І вось падаю, лік быў адкрыты Максімам Краўцовым пасля перадачы Юрыя Клочкова. Шалашнікаў. Вярнуўся Алексей з аренды. Мінулы сезон ён гуляў. Прабач, які магутны стрэл. Это 35-я хвіліна матча, 1-0 на карысць гарадзенцаў пакуль. І даволі добрая магчымасць, каб лік павялічыць. А вось б'е Клочков. Так. Распачынае Туманов. Памыляюцца абаронцы Мінска. Зубович на добрай пазіцыі. Яблонскі! А пачалі яны вельмі актыўна, і вось 9-я хвіліна і прынесла ім поспех. А вось контрвыпад гасцей. Варакса. Зачылін. Навес штрафную. І Зубович здолеў сустрэцца галавой на 35-го номера. І штануе! Якія дзве магчымасці меў гэты гулец на праглядзе. Першы раз удар яго выратавала каркас брамкі, а другі раз Юры Паўлюкавец. Блінкін ледзь не памыліўся, так, але дакладна Яблонска. Яблонскі навес штрафную. Зубович стрэлься мячом, один дотык Зубович, Савіцкі. А выконвае. І Мазурыч, Альфред Мазурыч записывае сваё прозвішча ў пратакол на 78-й хвіліне матча. Альфред Мазурыч, 78-я хвіліна, 2-0. 23-й нумар мінчан пакінуў межы поля, гэта быў Дмітрый Валкавец. І так, за месца, мабыць, будзе біць. Я бачу, Юрый Паўлюкавец крыху адышоў. Андрей Якімаў ля мяча. Все памятаюць яго магутныя стрэлы за межы штрафной пляцоўкі. Што будзе на гэты раз?